Ahoj, vítejte u nového videa o hodinkách. Ahojte. Já nevím jak ty, ale já mám občas pocit, že i když přichází neustále nové hodinky, tak jsou pořád něčím jakoby stejné. A o to větší radost mám, když se nám do rukou k recenzi dostane nějaký model, který je prostě v něčem originální. Ja s tebou úplne súhlasím, ja som sa veľmi tešil na túto recenziu, tak poďme na to. Značku Union Glazute vám asi nemusíme veľmi predstavovať. Je to tradičná nemecká značka, ktorej vznik sa datuje až do roku 1893. Naši kolegovia už na túto značku urobili jedno perfektné video. Link na ňo nájdete potom v popisku k videu, takže sa na ňo kľudne potom pozrite. A my už teda prejdeme k recenzii tohto konkrétneho modelu, ktorý sa volá teda Noramis. Začneme asi nudnými, ale teda dôležitými špecifikáciami. Úzdro má priemer 42 mm, pre niekoho to bude moc malé, pre niekoho moc veľké, ale myslím si, že vďaka pomerne tenkému profilu 12,9 mm a hlavne tvaru púzdra, kedy nožky sú relatívne krátke, zvažujú sa a dĺžka púzdra je teda iba 48 mm, sa Noramis dosť možno vlezie do takej onej záhadnej kategórie, kedy prekvapivo vyhovuje veľkej časti záujemcov. Když to řekneme jednoduše, ty hodinky zkrátka skvěle sedí na ruce. A to i v případech, že máte třeba užší zápěstí. A to dokonce platí i u verze na ocelovém prezidentském náramku. Náramek má totiž krátký prostřední článek u koncovky, takže samotné zalomení ho prakticky neprodlouží. U náramku je ale pár drobností, ktoré by sa určite dali doladiť. Napríklad mne osobne tam chýba mikroregulácia, čo sa dá pochopiť vzhľadom motýlikovej spone, ale i s tým si niektoré značky dokážu poradiť. A tiež ma napríklad prekvapilo, že chýbajú i polovičné články, takže doladenie behom skracovania je trošku taká stávka na neistotu. V tom s tebou naprosto souhlasím. Já k tomu mám ještě jednu poslední takovou malinkatou výtku, a sice, že zvolili celkem nešťastnou rozteč 21 mm. Přece jen ono je vždycky jednodušší, když je to prostě sudé číslo, najdeš mnoho více variant, co tam dát místo toho. Na druhou stranu to kompenzují opravdu skvělou kvalitou jak těch řemínků, tak toho ocelového náramku. A navíc tu výměnu usnadňují tím, že tam dají rychlostěžejky, což je podle mě něco, co by mělo být u každé značky už jako standardní výbava. Poďme ale k tomu, čím tie hodinky určite zaujmú, a to je napríklad ciferníkom. Všimneme si napríklad indexy, ktoré sú naplnené štedrou dávkou luminescencie, podobne ako aj ručičky. Navyše je všetko ale v jednotnom štýle a luminescenčný náter dostal aj nulový bod na minútovej stupnici keramickej lunety. Okienko dátumu v lichobežníkovom tvare nedraždí symetriu, no zároveň celok príjemne ovzvlášňuje. Dynamika ciferníkom určite nechýba. Pritom je čitateľnosť ukážková a priamočiary dizajn vychádza z tradičných potápackých hodiniek. Moderným prvkom sú však výrazné ciferníky so sunburst efektom, ktorý je naozaj nádherný, najmä v kombinácii s gradientom. A to pri všetkých farbách. Viac ako inokedy je treba povedať, že tieto hodinky musíte vidieť naživo, pretože sa vám v ruke úplne rozžiaria, hlavne v tejto žltej farbe. To je naprostá pravda. A když jsem si četla nějaké zahraniční recenze na tyhle ty hodinky, tak jsem se velmi často dočetla, že mají v sobě nějaké retro prvky, že prostě připomínají historické hodinky takových těch 60. 70. let. A já vždycky jako přemýšlím, co je to, co těm hodinkám dává ten retro nádech. A jestli to podle mě tady u toho modelu něco, tak je to obzvlášť to vypouklé sklíčko. Je samozřejmě safírové, ale poskytuje tu uklidňující hloubku, jakou poskytovali v minulosti akrylátová sklíčka. A ten dvojitý antireflex ještě zvyšuje pocit, že držíte výsledek kvalitní práce německého hodinářství. Mňa napríklad vždy znovu a znovu prekvapí, ako sú značky strednej triedy vo Swatch grupe také svojím spôsobom jedinečné a aj napriek tomu, že použijú iba obyčajnú etu, tak si ju nejakým spôsobom ozvláštnia a spravia si ju po svojom, a to je aj v tomto prípade. Vnútri sa totiž nachádza kaliber s označením UNG 07S1. Ak by sme ho ale chceli rozkodovať, zistíme, že je postavený na známom a predovšetkým vynikajúcom strojčeku ETA 2892, ktorý sa hlavne vyznačuje tenkým profilom. Došlo však k viacerým úpravám. Disponuje kremikovým vláskom pre zvýšenie magnetickej odolnosti a rezerva chodu sa zvýšila na prívetivejších 60 hodín. To sa podpísalo aj na frekvencii, ktorá je teda menej obvyklých 25 200 polokmitov za hodinu, teda 3,5 Hz. Union si taktiež vyrába vlastné jemne skeletizované rotory a zdobenie strojčeka si navyše môžete pozrieť do detailov, pretože pri modeloch Noramis Sport ponecháva otvorený priehľad cez zafírové sklo. Poďme si to teda nejako zhrnúť na záver. Za mňa tie hodinky ma strašne zaujali práve kvalitou spracovania púzdra a taktiež aj jeho ergonómiou, pretože sedia úplne parádne.
No a já se musím vrátit k tomu, co jsme říkali na začátku té recenze. Ty hodinky v sobě mají spoustu takových těch známých designových prvků. Jsou to zkrátka klasické potápky. A přesto je tam několik drobností, které z nich dělají něco jedinečného. Třeba já si myslím, že hodně lidí bude štvat právě ta datumovka, která má takový jako netypický lichoběžníkový tvar. A mně se to třeba hrozně líbí, protože to jsou hodinky, které nebude mít na zápěstí každý druhý. Už jen tím, že ta značka není zatím tak jako známa, tak rozšířena, i když si myslím, že si to zaslouží. A jestli se něco zaslouží ještě tento konkrétní model, tak je to podle mě oficiální potápěcká certifikace. Oni sice mají 200 metrů, ale ta potápěcká certifikace, když to v praxi nikdo nevyužije, což a nevyužije ani asi těch 200 metrů, ale my se na to prostě potrpíme. No a to už asi poslední věc, kterou bych těm hodinkám dneska dodala. My moc děkujeme za sledování. Budeme hrozně rádi, když nám dolů do komentářů dáte vidět, co si o těchto hodinkách myslíte vy, a my se budeme těšit u dalšího videa. Ďakujeme veľmi pekne za sledovanie, majte sa pekne a nezabudnite, že ten správny čas Je teď.